Hello guys, welcome back to my YouTube channel. नोंथांमोनखौ आंनि दिनैनि गोदान भिडिअ बरायना लाग्रोबाय। नोंथांमोना जा भिडिअ नुगासिनो दं दा जोङो गुवाहाटी थांगासिनो दं। नर्थ गुवाहाटीयाव जोंहानि सासे नायल' सिस्टार बेखौ हाबा हरदों। बेयावनो जों आलासि जाहैनो ओंखारदों। नै दा सफैबाय जों आलासिनाव। आंजों लोगोसे दं आंनि आइ आरो गुबुन गामिनि सासे आदै। सफैबाय लोगोफोर आलासिनि न'आव। बेनो गेजेर सिथ्लाया। मिस्टी सोलांगे खोला में जाते हैं मिस्टी কি খবর হ্যাঁ रानी হল্লা মিষ্টি প্রথম দে মিষ্টি তোমার মিঠা হয় না তোমার মিঠা হয় হয় মিষ্টি তো হয় বলে কো দেমা হয় বলে কো দেমা হয় বলে কো হয় হয় বলে কো Bebe jarang sister ni kunci. গরম পাওয়া নাই গরম পাওয়া নাই Apa deh? মন্টু না Bebe yang hari bihau. এসে হাই চলা পাস Nah, bicara. Bebe jarang fukuri. Ada biasa dong bayi dubli. Hasil. Orisin dong ni pahar. Hasil. बिसोरा इथा बानायग्रा भाटिबो दं। আজি যাব লাগব হা সময় নাই যে বহুত কাম আছে ঘৰত ইমান কাম আছে ন Mula na लोगोफोर मुला गायदों बेयाव पानिलाव लेस्रा लोगोफोर नायना दिनै अमा फार्म दं बिसा अमा फार्म बेयाव मानै दङ नेव गैया नेव मानै आरो नेव बेथिं मानै दं नै संगासिनो दं दिखां हांसोखौ बुथारसिगोन समस्या oh boleh हांसोखौ तामाम खाबायमोन दे My name is Miss Misty Misty Baro Gola Misty Gola Mitha Baro suali ne ada nas deh चलो नस के देखा मिष्टी भाई दुर्गा पूजा नाच पापा बिना नहीं ओ बिना बिना आ हो जाए दे यार डांस तो मुझे नहीं
Pandan na. Oh. Ye tandi. Ye itu. Ini arnai labai nih, arnai labai. Deh, nas. Deh. Masuk deh. Masuk. Awal lagi. बे गथ'आ जादों जोंहा सिस्टारनि हासबेन्डनि बिदानि फिसाजो दे मोसानाया दे ओरैनो बानलु तामा मोसायो दे alaman. Jangan sih, lalu. बै सासे हौवासा गथ'आबो जोंहा सिस्टारनि हासबेन्डनि सासे बिदानि फिसाज्ला Asane, mana? Tuh di bagus bisu. Mas, tuh pindi. Nih bini jangan sister. Ini boiler bedor nih, mana bene? Bidas apa kamu jenar ini ya? बै हांसो बेदर गोदाबाय थानाया जोंहा सिस्टारनि हासबेन्ड बेनो जादों जोंहा बिखुनजो बिफां जालांबाय साथाम बिदा जादों नै लामा मानि सामु लादाय बे फाखायाव मानबायदो nih samu ini जादों सामु लादाय बोरै मानबाय उनाव खोब्रा nih बेफोराव फुरा दङ nih सामु जेरावबो सामु नुनो मोनदों वापा ini सामु लादाय tamam dong samuआ जेरावबो दङ हा सामु नै जों बायजोआव ओंखारबोदो बिसोरहा कुइन्टेल दखान दं बेसिम थांनो नागिरदो बे दखानाव फैदो माबा मोनसेमोन नामा मा हाजोनिफ्राय ओंखारबोदों बे साम'आ आं बारायलांबाय दा बेयो साम'आ नै बाबा वा ओइ नाय जाबाय दाउबो औवाखौनो दाननाय जाबाला लाब मोनदोंमोन दाउखौबो दानि मैगं दैखांबाय ओमफ्राय पापर एवनोसै पापर एवसिगोन बिसोरो बै दखाननिफ्राय लाना फैनायखौ दे काट बे जादों बिसोरनियाव खामानि मावो बायदिसिना न'नि खामानि दाहोना बायदि थायो
Hah? Kamu nih sing mabi papor nama. Papor itu papor. Papor sih orang sini. Kathau sana sih. Tahu jangan nih. Tahu nak kan hai. Oh hai. Ini punung papor punung. Sana na na. Papor ke lagau nih sih. Kawan sih. Tak lainnya. Lagau baik. Papor ke. Ayo nak bawa kita nak. Baiklah. Baraten na satu zai. Nah banyak. Nah bener di kang sini ada gedan ini lain sih. Nah lagi deh, coba lagi. Ini gitu. Kakak kau? Iya ada dah. Betul. Oh iya kau? Next morning. Good morning guys. Fin serang fin lai vậy. Phung ra đi morning walk khăm sĩ. Đây phung bên này views. Đây là sale này. Kuri na Kuri âu thay này sale này đông mận. Là cái gì thì trong thang này liệu phung bên này nút thay phung bên này view. Chơi bật sao mày nè. Hori sing dong hazu lari. Ar hori sing dong bile. Nah, jangan sikla. Sikla pernah nih. Ini lebih dengar. Mau sanggen? Devung. School ni mengama? Sele? School ni mengama? Deh, muna deh. Deh gaya ke saya bung deh. Deh. Kau lagi deh. Kau. Las Korea sana. Deh. Kau deh. Deh na. Science School of Learning. Deh, mung kubung. Mau belah ini? Ada siun nih. Jangan apa bro? English nih seng deh. Deh. Ada siun nih mana pun gede. Ada sama. Hei, kila. Deh, what is your name? Deh, kok. Deh. Deh. Apa ini ke kurma? Hei, sini deh di kapal bu itu. Deh. YouTuber. Allah sih sini lo. Oh, bisa jana hubo bisa teh. Sudah. Aru sekolah nam tuh? Deh. Science School of Learning. Iya, itu lah ya deh. Hata itu nak tuh. Oh, sih mudah dah. Beda dengan Shiv Mandir. Isi dintin sih, sergiding. Undang Radha Krishna, Ganesh Baba. Name of the project: construction of Bornijera Shiva Namkhor Baka. So rise of fund. United Assam Darshan Mlat Fund Honorable MLA Mr. Himanta Biswa Sharma. Jalukbari year 2020 to 21. Amount 2,50,000. Date of completion
11/5 2012 लोगोफोरनि भिउआ बे जादों हाजोनि गोजौ फारसे जेरै सिबिदों बर' न'खर बांसिनानो एसामिस राव रायलायो आरो खावसेया बर' रायलायो दा बे स्कुलनि गथ'फोरा बास नेगासिनो स्कुल बास नै स्कुल बासआ सफैबाय स्कुल बास बेनिफ्राय गाखोलांसिगोन नै थांजोब्बाय नै गाखोबाय नै न'सिम फैफिनोसै लोगोफोर मैया हराव साम' नुदोंमोन मामायनाय साम' हाजोनिफ्राय फैनाय जाय मामायना फैयो बेहाय नुदोंमोन दा गैथ'वा बबाव थांखो मिथिथ'ला बेयावनो माबाय फैयोमोन एसे गोलाव रास्ताया न'सिम सहैनाय रास्ताया नै गोलाव सामानो मेन रडनिफ्राय उठियाखैबा